Te one, two, three hoj. Ecche ama video gan olode Chakma hoda sigena. Ama posabaun, udondi posabaun onege Chakma hoda no jano. Senotte, te mui aro dekkonge ekkan ye, ama Mizoramo hoda ai hongotte. District Council aro District Council-o bare state-o under-e theye manuj. Se moddheyo olode District Council-ot thande sigun aro hom janon, posabaune ai Chakma hoda hom janon de ai percentage ijebe sele. Undi se tarane ekka bej janon. Te Chakma no posabaune de ajkal je Chakma hoda hom bujon. Te ecche sebonge honna honna Chakma hoda jane, oh, de sale. Honna honna Chakma hoda jane. Question ani ye ebot agede. Te ikkunu jano de Chakma hoda? Chakma na tumi bekkun? Bangal nei de noi? Bejadi nei do? Okay. Changma hoda di. Ka sang sale. Honna honna age. De, gulobo, indi ai. Oi, akka indi ai, tara mon de. Ei, do, ei, hai ne ja. Oi, se sang sang hingiri akka, ei. De, sot, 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 iye guri thak. Hijing hare hoi, hijing, Changma hodadi. Dori jebe monot dinei di hobe de. Hijing hare hoi. Hijing hole hi Changma hodadi? Hobor no. He? Hobor no. Dangor guri hona, buje para guri. Hobor no. Hobor no pacche? O, hijing hole na buje ye Changma hoda. Oh, Buddho. Hijing, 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 hijing. De, tui hoi sa, hijing hole hi? Jolong, jolong. Hijing hole hi? Doi mono hai guro de. Hijing hole hi? Hijeni bhante se mui hobor no pang. Hi hobor no pang? Na, na, bhante. Buddho bhante, jat Changma igun. Hijing hobor no pang. Hijing, de, tui hoi ja. Dori. Hijing hole hi? Hobor no pang bhante muiyo. Ah, Buddho. Hijing hole hobor no pang de. Oma. Honna paribo. De, tui hoi ja de. Dori. Janile janong hobe, no janile dori. Ibe. Muiyo no janong bhante. Eh? No janong muiyo. Ah, gurogun hijing hole. De. Is, igun ikke fail. Ei, dori tui. Ibe. Milon, hijing hole hi? Yo. Hijing hole hi? Hijing hole se. Akai ni. Dole hobor no pange. Dole hobor no pacchi? Se. Ah, Buddho. Mone. Nange tange ile Raj Mondolo hulle ibe guro bo. Bo, hijing no jane. Hobor no pach? Dole. Honna hobor pai hijing hole? Atuli sade. He? Ei, dori. Hijing hole hi? Uttom. Mui je hijing hole mane straight guri ekkan pot jeye, te se dagedittun pot ekkan somei guri, siyen mone gorongor hijing. Iye. Ho, Buddho. Siyen do doboda pokkon de. Doboda oye oi de. Ba. Jade jade ebot ole ibot ekko langel, indi ekko langel, moddedi indi het oyegi, undi het oyegi, ye siyen hijing hoide. Ba. Goppani ole ekke punorok sini jai da. Murobo indi delanye guri pocchegi, undi delanye guri pocchegi, ebe moddhe anare hijing hoide. E daga hijingo dokke honok tok tok, ekko jal padonne. Ba. Dette gobe de ekkere. Hijing ole hono. Oh. Te sale, de, dori de. Ubobon hole hi ubobon? Mo haini hoda hode. Ubobon hare hon? Aro ekka haini. Iye bhante, iye. Aro haini jana ekkana. Pot, iye uju pottanodi jade, te uguredi ubo ugure ekkan mane iye jar age. Esen. Oh, no. Ubobon hare hon, ubobon? De, de, tui se sale aro. Ar aro got dibe je, mui siyen hobor no pang, hobe aro tui. He? Hobor no pang. Hobor no pang. Ubobon. Ubobon, ei, tui to dori. Oma. Mo haini ne hobe, inyori ne hai. Hobor no pang bhante mui. He? Hobor no pang. Ubobon. Ah, Buddho. Aro na. Tui hobor pacche song song, ubobon. Dori, hobor panye no pach? Hobor no pang bhante. Hobor no pacche. Honna hobor pai ubobon hole? He? He? Hobor no pang hono jone. O, hobor no pang bile hono jone Buddho Bhogoban. Ubobon, jum dekko, jum sino. Jumot tugunodi Ekka ekka danga jeye degong ole uguredi tade je jaranire ubo noi di. Jum purode danga no jai ekka ekko. Puri jeye sini jumo noi, jumo uguredi thai de bo. Ubo bonottun bachchari ek gojor pede anyong oi di honde. Jar gurinei thai di. Puduna puduna guri sini nayo sulon manye aron dan no ojon sini jumo uguredi. Hi sinire honde ubo bon. Horo de. Hoi indi ai tui. Dera bacchi. Hokka indi ai ba. Hona bidiredi baji jebatte ekkere degei tara yo baji jebatte akka indi ebe. Bujjo ubo bon. Te Changma hoda ekkan hobor no pelak, dori tui ibe. Gojen hare hon, gojen? Honna. He? Honna bajje tare de. Gojen hare hon de? Ami jare soron guri sibe obode mane. Jare soron guri ami Bhogobanore, Buddhobore gojen hon de. Te goi hare hon? Nangor bai? He? He? Buddho. Buddho. Bhogoban Buddhobore goi honde mane, ye Bhogobanore goi honde Changma hoda. Goi. Te, o ma. Te, geng huli hole honna buje ge ekko noi. Tori de tui bi. Geng huli mane hi? Hobor no pang bhante, ya. Hi? Git gande hintu sunong, geng huli hon hintu hobor no pang. Git gande siyen hobor pacchi, geng huli hon hobor no pach. Geng huli, geng huli, geng huli. Hey, dori. Geng huli hole hi? Ubo git ganne sigun hole. Ba, ubo git gan. Aro ekka hona. Hi? Ubo git ganne. Ubo git gande siyen geng huli. O ba, te ubo git te dokke. Dege sune paribi? Hi? Dekko ge jade. Janocchi? Dekko ubo git ekko, na, ge sana tui. Hubun hone ubo git, git do git judo judo agon na. No janong bhante mui. He? No janong. Aro kalma dilo. O ma. He, dori tui. Hi nang ole to nangan? Dipikanti. Hi? Dipikanti. Dipikanti. Ubo git noi, iye geng huli hole hi? Hobor no pang bhante. Hi? Hobor no pang. Hobor no pang? Ah, Bhogoban. Geng huli hole hobor no pang ama posaba uni. Ta sade sale aro 10 hoito 20 bojor poredi ses. Ami do buro oi jabong goi, sobong pagi jabo, ama bap ma gun sokke lugi jebakkoi. Ei se, iye, geng huli hobor no pang. De tui ho, sap. Dori ne dori. Hobor no pang bhante. Geng huli hole hi? Hobor no pang. Hobor no pacchi? Ah, geng huli hole hobor no pang nai. De tui dori. Geng huli hole. Hobor no pang ge bhante. Hi? Hobor no pang ge. Honna hobor pai, geng huli hole aro. De, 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 dori, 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 dori. He. Mui do sunnong bhante, iye puroni je Radha Mohan Dhonpudi. He. Ecche, tara je puroni tara itihas tara goda sige ecchon. Sini tara iye violin baje baje se iyegani hodonne ai bhante. Oyo. Seni ek babotte story, ek babotte sur dinedi honde, he. O mage pabone ambola o, oi bile. Dhonpudire hamaillek bile rambola o, oi bile hi hi honde agodi. Sur bona dongotte ai mui. No suno nahi? O ma. Geng huli sigun. Hanele ubo git totte de. Ubo git ar geng huli judo age, he. Ei je, o ye geng huli jokke sibibe goi. Ebe YouTube-ot ekka ekka pebo si ole agedi mui hudu dekkong, Facebook-ot ne hudu dekkong. Geng huli de. Agedi bo hudu pottom bar jokke Changma Raja ecche. Geng huli guri gei don de. Hiye geng huli sigun? Hu gurinei mane moddo golabo bangi. Hu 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 gurinei reng haron de se aro hijek sak pore do. Ei geng huli sibe. Radha Mohan Dhonpudi pala bile hi hi pala se seni agon do geng huli. Ei sigun geng huli honde. Te aro, te aro, oi, idu ai, aro ekka hai ai. Dui, ibe. Tare ekka dege jum dinedi. Ba, hai ne ja, speaker bo. Babonyer guru beja hole hi bujoj tui? Babonyer guru beja hole hi bujoj? No bujong mane. No bujoj? Ah, Bhogoban, honna age harattun, ei, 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 dori. Dori. Babonyer guru beja hole hi? Degebe de, jatto pijer gorok, siye mone ekka clear guri degebe, bucchoj? Bana padi no tebe. Babonyer guru beja hole hi? Hobor no pang. Bhogoban. Babonyer guru beja hole hobor no pang. Te, te, te. Ede te iye bab jeye. Dori tui. Babonyer guru beja hole hi bujoj? Muiyo no bujong bhante, se muiyo. Iye tare de. Babonyer guru beja hole hi bujoj? Mui no sinong bhante. No sinong tui. O ma. Te te hare de, iye tare de. Mui hobor no pang bhante. Babonyer guru beja hole na buje, tui bujocchi? De de, tare de. Babonyer guru beja hole hi? Babonyer guru beja hole. Ar jarali noni bani sai guru beja guri. Jarali lokke honde sunong ya. Se hokke beja guri. A, hobare bhante. He? Hi roje silebo hon aro. O roje silebo hon aro. O ma, se hokke beja guri. Jar bejole noni bhante. Sibe ekka interesting story age. Honna hobor pai aro? E, babonyer guru beja. Hobor pacche tui? Honna? Tor ikka loi. Honna hobor bhante. Honna pach? Ah, gurogun. Babonyer guru beja hole honna pang. Babonye bucchu. Jabotiyo. Jar hokke bej pore. He? English man tumi hobor peba de. Hi hon majot pore sibe? Aro? December to January. Bej jar pore de oni. Te February bo sej odegoi, prai February bo sej oi oi. Indi Bangla maj sokkene ama Changma une do Bangla maj ijeb gotte age, jodon puro uri uri ijeb goron. Jemon ikkunu, oni? Di bocche ole ekka gorom, benne belle ekka jar gore, do onele habor uro pore noi. Ei je babonye, horanye ejede somoibot bile goda December, January roye, February sej, sokke bile jar peye de. Ui benne belle ekka jar gore de, sen bile thori no pare de. Te babonye homole guru bicche honna oro hotte de. Honna honde. He? Guru bicche oi de honde de? Honna honde. Dori tui. Babonye homole guru bicche oi di. Honna honde. Hor pele 50 tenga dim, ho, homole bicche guru. He? He? O, ai, 100 tenga obak do, ho. De, de, 100 dim aro, mone hole 150 dok tomar. Honna hor bai? Babonye homole guru bicche goi. Ei tare de. Hobor no pang bhante. De tui de, de, de. Honna. Ho, ho, no bai. Ui o tare de. Te, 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 sorbo jatte ejo. Sorbo jatte. Hobor no pang ge. He? Hobor no pang ge. Se ekkore Bangla maj. Last hudu, sap, tui hoi sa. Tarik. Bangla tarik homole. Homole beje goi babonye goda jar hallo tori pare. Horan no bile, somoi bo tori no pare de pera. Phagun maj. Phagun maj homole. Tarikko. Tarik hongotte, homole. Honang. Homole honna hor bai? Honna hor bai? Bangla majo 5 tarik se bojeng ne, je ne, ajar ne, saon ne. Okay, oi. Hon obo? 15 bile beje goi di. Sokke berai February sej. Phagun majo 15, te son maj de se de. I son maj do gorome talo puri jai do. Phagun majo gorom. Na benne lekka thanda, iye, di bocche ole gorom, ei ikkunu ai. Ei hidokki. Phagun 15 bile beje goi di. Okay, babonyer guri beja buccho. Gorom din already pocche gi, benne bile ekka thanda, ei sen bile thori no pare de. Te gurubo bile bechche goi, beji bejai bile tulo hini ana roje iye guri, era silede silede bile Biju ecche bile. Biju lokke gorome pora jai de noi. O, April 15 paribo ne gorome. Nei uri no pai bile aro dumot di bile tangei toye de jeredi. Ejette bojor uri ecche budi uri. Okay. Dori tui. Hedak tuk hare hon? Iye gacchun oni iye tok noi don de gacchun. Oh ma. Gurobo. Ei dori, tore ekbaro pije no. Hedak tuk hare hoi? Hedak tuk bhante, amottolo uguredi hini honne. Hi amottolo uguredi? Hubo nai, siya specially hubo nai. Point lage jana tu, pin point lage jana, hubo edak tuk hon. Hobor no pang bhante. Hona ora hedak tuk. Tor hocchi? Hare oi hedak tuk. Sajaguno toledi se bachchun don. Sajaguno toledi bijeye bijeye guribo don de. Ni se uguredi te sajagun dan de. E hedak tuk. Oh. Bah, ekkere bhante guri dede, hor bai dede guri. Hedak tuk honde. Ei sajar toledi don debo baj. Polymer baj te nyeri dibek. Se uguredi aro gono guri bije dibek. Babotte. Uyobo ami slab pan dede ibu. Slab pan ayedi don de babotte se uguredi hedak tuk honde. Te se ugure toktani toye hedak tuk. Gorot ai specially, gorot hedak tuk. Te Sang honna age? De, idu ai tu. Sorry. Pibek hare hon, pibek. Pibek ole hi? Ama da. Te haide jinis lodi na gaj? Baj. He? Baj. De okke hui baj, hedokke? Pibek hole hi? Ek goro iyeni didon. Hui hitte don de? Hitte don ai, hi hamotte don ai gorot sigun? Doromoro obatte. Doromoro obatte. Te pibekkunor dokkan hedokke, tarare don de dokkan hedokke de, hoi jajale ekka clear o. Benga ore. He? Benga ore. Hi? Benga ore. De ekka dege sade ekka hedokke. Age ekka ekko yo garon teng. Okay. Pibek hole honna na buje, honna na buje? Tui bujocchi? Tui bujoj? Ago dinot Changma da jet ghor banan, bor bor ghor baneleyo. De? Jet ghor sino de, honna na sine jet ghor? Siden bola, sana bola, edokke i gurinei jet ghor seni olode. Ei se jet ghorot, Changma iye ghorot pibek don de. Indi ekko thellen enne gurinei. Ba, pholona dayo hocche bajeni, ekkore dabana pibek dedi agonde. Hocche, sunyo hono bar honde. Pholona ekkan dabana hingiri di sono. Haro ekko obola di sono gorer. Ye pibek dedi enne oyede. Hingani. Ei je baj don de, indittun ekko, indittun boirele indi ibe thelibo, indi ekko baj. Indittun boirele ibe thelibo. Ekkore pibek di hono hittedi jei no pare. Ei indi undi dibek aro. Puroni dinot. O, bor bo, bor bo, bor bo ole bujode ne? Bor bo er bele, aro bej doromoro guri ghor pibek don de manye. Theli no pare para. Indittun ele yo, ibe thelibo, indittun ele ibe thelibo. Pibek kari pibek. O, Changma hodai pibek. Te, Drik de, tong. Angulo, iye. Akka undi ja tui. Akka undi ja. Hode de? Paccho angulo nang de de. Hi hi nang? E angulo no nangani hi Changma hodai de. Hor pacche? Gom dale bekkun honno. Bekkun honno bai? De hoi ja de. Hoi no ba tumi. De hoi ja, hoi paccho angulo nang. Changma hodai. De hoi ja na. Gola bucche. Bucche. Te? Oi, no ba tumi. O, copy gora hori ne. Honno abar. Honno pai. Oi, copy gora hori ne. O, hamakkai indi. Ede, edare ekkere indi, indi mem. Dori na. Jana, jana, jana. De, to paccho angulo nang de, ekko guri dega. Honno ngan to yo. Honno hocche? Na, na, de. Changma hodadi. Ekkoi. De, dori tu. De. Paccho angulo nang de. Bana dibe hor pange bana. De, hugun hugun hor paj dega angulo. Ibe ole tinye angul. Ibe ole bucche angul. Ei dibe? Telle angul ba bucche angul. Accha. De. Hey. De, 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 tu disa. Paccho angulo nang, hoi ja de. Helle angul. Te, iye, jalle angul. Bolle angul. Te, dekke angul, bocche angul. Ekko no hoi. Nahi tara hingiri on hijeni. Hoi gurobo tui hoi de de. Hi. Dori. Paccho angulo nang de. Bana dibe hor hangan. De, hoi ja dibe. Bocche olode. Nijo angul nije nang no pan jat Changmai. Hudu de hoja, hugun. Bocche angul lo. Bocche angul lo? Tenne o. He? Tenne angul lo. Tenne angul. De tare de. Oi potte de ekkena tui ekka sirebo, ekka longa de, ta sirebo. Umule hoda te umi horang eman de. De hoja de. Telle angul. Jalle angul, iye bolle angul, dekke angul, bocche angul. Bocche angul de. Ase hingiri hi je bolle angul aro. No. Bole de hubu. Ei olo bole de ibe, jadi jadi bole. Igun bolo. Haille, ami ode. Actually. Haille, jaille. Mottocche, deganni, hu, hu. Hi, indi bi. Ede, ede, ede. Hi deganni. Ui. Bucche, bega buro. Ba, sat guro ai. Gelo bar to bhante sini durine, igun nalo ede like ibe. Se dai Ingreji di sibe onna hoye de. Eda hoye sibe ole like bile tette. Yo. Haille, jaille, mottocche, deganye, bujji. Oh, accha, nang, honnoman. Te aro hoi ekkan hoda de. Mui oddek hoi dim, tumi bagigen sire dibe hoi di, buccho? Mui oddek hoi dim, bagigen tumi sire dibe hoi di. Dorit. No baji ono jone bekkun juro deba de, de. Atte atte nola. Bagigen. Bagigen tumi guri deba bo. Honna. Honna ba. Ei tara de. Mui honna. Atte atte nola. No ba tumi. Hi? Hi atte atte nola badi jatte aro. Hon nola badette? Mui honna hon. He? Honna. Ini dori. Atte atte nola bagigen sej golloi. Bangi obo de ai bhante. Atte atte ele nola bangi de. Ekko eda phatte, ekko eda bangi. Ekko eda ole phatte, eda bangi. O ba, har phatte de, bangi de. E tar bangi. E abo, hakke sang. Kata sang. Dori. Te puroni buro de te. Ei, hoi, phat de tui aro ekka, ekka, ei, pajara pacche guri boji na, ta horanot bej boccho do ekka. Ei jonno, atte atte nola. Jade jade mora ode abande. Hi debeda jade jade mora. Atte atte nola, mora aro jade jade. Duk peye din sela, mane. Edor ittu. Atte atte bile nola patte, edar bile atte atte nola bangi, edar bile atte atte nola jade jade bile mora. De, hoisa, atte atte nola. Jade jade hora ode. De, ye dare de. Tira bacche re ama. Atte atte nola. Gade gade gola. Ei, gade gade gola oide. Ikko dibek se goppo na, na hor pai ole de. Na hor pai honestly, agedi. Atte atte nola, gade gade gola. Mane, ekubare je perfect obe sen noi na. Bar bar, bar bar, bar bar gorana sokke te na perfect obe udi o. Ebo jokke sigon okto legayo baje de matte che ebo legi janyo hinai tu. Indi benga oye goi undi. Ei, gotte gotte ham perfect oi jai de. Atte atte nola gan geye uno seng. Hoto practice goron gan iye gune. Practice no goron cultural-ot do. Golden Jubilee obo, omuk officer eje, somuk officer eje, ga se practice goron de. Practice goron na gade gade gola dol oi di buccho. Te olode. Dori. Gom manjo loge gele. Gom manjo loge gele. Hono baj? Gom oi de. Ede? No, thang no pange. Oi no dibi. Oi, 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 oi. Gom manjo loge gele? Gom oi pai. Oh. Se dokko dialogue age de sibe ikko. Senore hi hon Changma hoda? Gom poribesh pai. Ei, doi. Dori. Gom manjo loge gele. Hon oi? Hon nang mane. De tare de. Padi bada pai de, bada. Padi o bada pai. Te aro bagi tum gol loi de. Bojong manjo loge berele ladi o bada pai de na eban. Ei. Gom manjo loge gele padi o bada pai. Aje padi unno ai. Je padi ai, padi o padi unno bada pai. Bojong manjo gele. Ladi. Oh. Hi olode, hi olode, ekka hoi sadi. Arekbar hoi sadi. Otok. Te jodi hobor pai seni le no dong, te gom. Gom manjo loge berele, ba gele, padi hunno bada pai, ba padi o bada pai, anyway. Bojong manjo gele ladi o bada pai, o. Ede gele barot maramari guri ecche goi bile omuk adamot. Hena bani agon omuk dagi. Ye talloi bongon mui dong olode mot khai sur gore maramari gore. Bongon te lak peyon uni. Peyoj bada te ladibo. Ye bojong manjo gele ye ladibo bada bai di. He. De, dori. To mamattun aro bon agonde? Agon do bhante. Hudu? Iye, Dumuga do idu than. Dumuga. To mamattun, to mama bonnorttun puo agon? Agon bhante. Te to mamar bonno puobo tor hi obo? Hedokke obo? Hi obo? Be, be obo. Ed hi be? Mama be obo. Na mama. Hedokke be tor sibe? Mama. To ma bonno puobo tor hedokke be obo? Ekko hodai Changmai, perfect hodai hole hi hobe? Tomar bor bon na guro bon sibe? Bor bon. Ni, se tomar bor bon obo gun hi hobe? Hi anye be obak to? Nang. De dori, tomar bor bon obo, dori. Tomar bor bon obo, tor he hi obo? Sadang abe. No, sorry. Ba. Sadang abe hote. Ba, sadang abe bili de. Na, na, iye obo de. Sadang abe hote, iye obo de. Tomar bor bonor pobo hi obo to? Mane te ta muji pobo ole be obode. Hi ta muji pobo? Tomar bor bonno pobo tor hi obo? Te obode na mom? Tor hi obo sibe? Oh. Muji na. Oh, he, kena aro ekko dorong. Te dori, tomar bor bonno pobo tor hi obo? Jedenga ji be obode. He? Jedenga be. Ai jedenga ji be hocchale aro. Jedenga put be. Te to dori aro. Te to abar bor be bor pobo hi obo? Babar bor be bo pobo. Jedenga put be obo. O, jedenga put be no obo sokke. Jetta put be. Jetta put. Jetta put be obo oidi, hibi. Te tomattun guro bon agonde? He? Accha, ja hok. No teleyo. Hoisa aro gop dibe ye lok tui. Gop dibe sudung no diba tui. Tomar mujir nekkore hi hobe tui sibe? Hi oi tor? Tomar guro bono nekko. Guro bono nekko. To mamar guro bono nekkore hi obo tor nekko? Jitu non. Tui aro tok tok guribe, hakke jitu non obode. Tui hoja. Tui. Tomar guro bonno nekko tor hi oi? Guro bonno nekko. Nekko, to mamar guro bonno nekko. Moije obode bhante. Aro ek sobdo hi hobe sibere moije do calling ot moije hone. Mottela. Yes, mottela. Mottela. Te, drik. Te? To babor, tor hi obo? To babar bono jamibo? To babar bono nekko ai. To babar bono jamibo? Guro bon na bor bon? Guro bon ok, bor bon ok. Hi obo? To babor bonnor nekko. Piji. Hi? Piji. Te hi obo sibere ek sobdoi? Se hudumanore hi hobo de? Hon no mane. Hon no pai. De tare de. To abor bonnor nekko tor hi obo? Piji obode hon. He? Piji. Pije do pije sibere hi hobo ai aro? Sebara. Hi hoide tor sibe? De tare de. Ei. Pittela hoide ai. He, pittela. Sibe honde pittela. Ei. Te. Dori, ei dori. Doccho tui mok loyoj. Ta mokkor mollebo tor hi obo? Mok ole ede ekke ajedi, ede akko bo ede, dego. Bekkun olor jade ede mogo hiyong begot begot ajer ede. Hijeni bhante. He? Hijeni. Tor mokkur mamubo tor hi obo? Ei ede ajette. De, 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 de. Sala ode ai bhante. Bah, ekka to sound mari jade. Hey. Ta mokkur mollebo bile tar sala obode. Bap re. Mori ebo. De, de, mok hole kaji de, de. E, de, jadi mok lobo parapang na, thik gocche agon iyen. Molle sor hon bhante. E, molle sor obode sibe. Ba, molle sor ore oi sala jugulo loi dibo na, hona jugulo te dene. E dene? Oh, no obo ar video gan lamba obo ar bej alsi goribo manuchun utti sebar. Jeredi aro Changma hoda sigibong, Kabinodi. Jeredi ami aro Changma hoda sigibong, tumi so ekko jat ijebe amattun jokke matribhasha age, mar bhaj jokkene age, amattun bek manuchchunottun Changma hoda ekkore hodore hodore hoi parana dorkar. Linguistic ona dorkar age, mane ektal ektal bhaj bhasha janana dorkar age. Ingreji ho, Hindi ho, Urdu ho, Mogo hoda ho, bekkani ho songsarot janile mone hole. Hintu nijo ma bhashan nijor je gome guri hobor paribo. Iben olode reality, iben olode sotto. Ama posabagune Changma hoda no janon, dela do tumi. Senotte Ingreji sigedo he ekkore jembiri biri hoi pare para, ekkore adori padori bekkani hoi pare para. Ingreji sigedo toma posabagunore, Bangla sigedo, Hindi sigedo. Okay. Hintu matribhasagan, ma bhashan, begottun bej sige diba hintu sigonottun deri. Te, senotte amar.